Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah fi hadal yaumul itsnain 6 Oktober 2025 bertepatan dengan hari ke-12 dari bulan Rabi' Ats-Tsani 1447 Hijriah. Maka ba'da zuhur di Masjid Imam Muqbil Al-Wadi'i di Darmasraya, Sumatera Barat. Alhamdulillah, setelah menunaikan ibadah yang besar, ibadah salatul jamaah, maka kita lanjutkan dengan ibadah yang terbesar juga, thalabul ilm. Maka ini adalah kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, yang wajib kita syukuri agar kita terus melaksanakan ketaatan kepadanya dengan mudah. Maka sekarang kita masuk kepada kitab Sahih Muslim, Babu tahrimi qatlil kafir ba'da an qala la ilaha illallah. Chapter the prohibition of killing a disbeliever after he says la ilaha illallah. Bab tentang larangan keras untuk membunuh seseorang muslim, seseorang kafir, yang mana dia di saat mau dibunuh sedang berperang dan masuk Islam, maka dilarang untuk dibunuh. Maka sebelum kita masuk kepada hadis, dipersilahkan kepada ikhwah untuk mentasmi al-matan. Bismillah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala haddatsana Muhammad ibn Muthanna wa ibn Bashar qala ibn al-Muthanna حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن واصل الأحدب عن المعرور بن زبيد عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاني جبريل فبشرني أنه من مات من أمتك دخل الجنة قال لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن واصل بن حيان الأحدب عن معروف بن سويد قال سمعت أبا ذر قال آتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah haddatsana Muhammad bin Muthanna wa ibn Bashar qala ibn Muthanna haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Syu'bah an Wasil al-Ahdab an al-Ma'ruf bin Suwaid qala sami'tu Abu Dzar yuhadditsu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala atani Jibril alaihi salam fabashsharani annahu man mata min ummatik la yushriku billahi syai'an dakhala al-jannah qultu wa in zana wa in saraqa qala wa in zana wa in saraqa. قال المؤلف رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن واصل الأحدب عن المعرور بن سويد قال سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال آتاني جبريل فبشرني أنه من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق.
بسم الله. قال الإمام المسلم رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن واسل الأحداب عن المعروف بن سويد سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال آتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زان وإن سرق؟ قال وإن زان وإن سرق. Bismillah. Qala al-mu'allif rahimahullah haddatsana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar qala ibn al-Musanna haddatsana Muhammad ibn Ja'far haddatsana Syu'bah an Wasil al-Ahdab an al-Ma'rur ibn Suhaib qala sami'tu Aba Dzar yuhaddithu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala atani Jibril alaihi salam fabasharani annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannah. Qultu wa in zana wa in sarqa? Qala wa in zana wa in sarqa. Bismillah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala haddatsana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar wa qala ibn Musanna haddatsana Muhammad bin Ja'far qala haddatsana Syu'bah an Wasil al-Ahdab an al-Ma'rur ibn Suwaid قال سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات من أمته لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زان وإن سرق؟ قال وإن زان وإن سرق. Bismillah. Qala al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi ba'da ma dzakara al-bab babu tahrimi qatlil kafir ba'da an qala la ilaha illallah, bab larangan yang keras membunuh orang yang tadinya kafir kemudian dia bertobat atau mengucapkan la ilaha illallah, maka tidak boleh untuk dibunuh. Haddatsana Qutaibah ibnu Sa'id man Abu Raja al-Baglani haddatsana Laits wa huwa ibnu Sa'd wa haddatsana Muhammad ibn Rumh wa lafdu mutaqaribun akhbarana Laits an ibni Shihab Muhammad ibni Muslim ibni Ubaidillah Az-Zuhri an Atha ibni Yazid al-Laythi an Ubaidillah ibni Adi ibni al-Khiyar anil Miqdad ibni al-Aswad. Ubaidillah ibni Adi ibni Khiyar qad ukhtulifa, telah terjadi khilaf di kalangan para ulama apakah dia dari sahabat ataupun tabi'in. Maka di saat Fathu Makkah dia dalam keadaan mumayyiz. Makna mumayyiz yakni belum balik namun mengetahui mana yang baik dan yang buruk. Wallahu a'lam seperti umur 9 tahun belum balik tetapi mumayyiz. Maka akhirnya sebagian muhaddisun menyatakan bahwa dia dari sahabat dan sebagian dari tabi'i. Namun tidak menjadi masalah di sini. Jika dia tabi'i maka dia tabi'i yang thiqah, meriwayatkan dari sahabat di sini, tidak langsung kepada Nabi. Anil Miqdadi ibnil Aswadi. Maka jika dia tabi'i dia meriwayatkan dari sahabat di sini. Dan jika dia sahabat yang kecil maka tidak apa-apa meriwayatkan dari sahabat Al-Miqdad ibnil Aswad. Maka tidak bermasalah di dalam sanad ini. Annahu akhbarahu annahu qala ya Rasulullah ara'aita in laqaitu rajulan minal kuffar faqatalani fadaraba ihda yadayya bisayfi faqata'aha thumma la adamani bisajaratin faqala aslamtu lillah.
afa aqtuluhu ya Rasulullah ba'da an qalaha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam la taqtulhu. Qala faqultu ya Rasulullah innahu qad qata'a yadayya. Tsumma qala dzalika ba'da an qata'aha afa uqatilhu aw afa aqtulhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqtulhu fa in qataltahu fa innahu bimanzilatik qabla an taqtulahu wa innaka bimanzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qala. So this hadith narrated by Miqdad ibn al-Aswad, yang mana diriwayatkan dari Al-Miqdad ibn Aswad, dan dia meriwayatkan dari Nabi, di mana dia mengatakan kepada Nabi, O Messenger of Allah, if I encountered a person amongst the infidels in the battlefield, and he attacked me and struck me and cut off on my hands with the sword, then he, in order to protect himself from me, took shelter of a tree and said, I became Muslim for Allah's sake. I became Muslim for Allah's sake. Maka di dalam hadis ini disebutkan oleh Al-Miqdad ibn al-Aswad, ya Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika aku di dalam peperangan, bahwa orang kafir berperang denganku, faqatalani, maka kita bertempur dengannya, fadaraba ihda yadayya bisayf faqata'aha, kemudian dia memukul dengan pedangnya kepada satu dari tanganku dan mematahkan tanganku, memutuskan tanganku. Summa la adamanni bisyajaratin, kemudian di saat aku ingin membunuhnya, maka dia membawa seperti pohon ataupun berlindung kepada pohon. Kemudian di saat aku mau menghunuskan dan menghujamnya, faqala aslamtu lillah. Maka di sini pertanyaan kepada Nabi. Then he said, I became Muslim for Allah's sake. Maka aslamtu lillah. Apa jawab Nabi? So the messenger of Allah said, when he say, can I kill him after he had uttered this? Wahai Rasulullah, mungkinkah aku membunuh dia di saat dia mengatakan aku masuk Islam sekarang? And he cut off my hand and uttered this after amputating it. Maka ya Rasulullah, orang ini telah mematahkan tanganku. Maka dikatakan oleh Nabi, la taqtulhu, tidak boleh kamu memukulnya, membunuhnya. Qala faqultu lahu ya Rasulullah innahu qad qata'a yadayya summa qala dzalika ba'da an qata'aha. So Al-Miqdad ibn al-Aswad said, when Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don't kill him, O Messenger of Allah, he cut off my hand and uttered this after amputating it. Maka dia telah mematahkan tanganku ya Rasulullah. Maka setelah itu aku kejar dan aku ingin membunuhnya, dia berkata la ilaha illallah. So I then kill him. Maka boleh aku membunuhnya karena dia telah mematahkan tanganku.
Maka Nabi menjawab, verily he will be in a position where you had been before killing him. Maka tidak boleh kamu membunuhnya, karena pada saat itu posisinya sama seperti kamu sebagai seorang muslim sebelum kamu membunuhnya, karena dia bersyahadat. And verily you will be in a position where he had been before uttering kalimat. Maka dan dia di derajatnya, di kedudukannya dalam keadaan kafir di saat memutuskan tanganmu dan dia belum berkata la ilaha illallah. Maka di dalam hadis yang agung ini menjadi pendalilan bagi kita. Seseorang yang kafir kemudian mengucapkan la ilaha illallah, maka di sini hukumnya dia telah masuk Islam. Dan tidak boleh seseorang di dalam peperangan orang yang masuk Islam ini dibunuh, meskipun apa yang dia lakukan. Dan ini sesuai dengan nas Al-Quran dan hadis. Adapun di Al-Quran seperti Allah menyebutkan, fa in tabu wa aqamus shalah wa atauz zakah fa ikhwanukum fiddin. Maka orang-orang kafir itu fa in tabu, jika mereka bertaubat dengan masuk kepada Islam. Dan ini tentunya jika tidak di peperangan dan melaksanakan sholat dan membayar zakat, maka dia adalah saudara kamu dalam Islam. Dan begitu pun di dalam peperangan hanya bersyahadat saja, asyhadu an la ilaha illallah, maka tidak boleh kamu terus membunuhnya. Ini pendalilan di Al-Quran, fa ikhwanukum fiddin wa in tabu, fa in tabu, jika dia telah beraubat dengan bersyahadat, apalagi ada waktu, kemudian melaksanakan sholat dan membayar zakat, maka saudara kalian semuslim. Adapun pendalilan di dalam hadis telah kita lewati, hadis Ibnu Umar muttafaqun alaih, umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu au hatta yaqula la ilaha illallah. Fa in qalu dzalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Maka aku diperintah untuk Allah memerangi orang-orang kafir. Sampai kapan? Sampai mereka mengucapkan la ilaha illallah. Maka di saat mereka mengucapkan syahadah la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum, maka mereka terlindung darah-darah mereka dari pedang-pedang kami. Maka ini pendalilan di dalam hadis yang lain. Dan begitu pun di sini. Di sini kisahnya lebih dramatisir, di mana Al-Miqdad Ibnul Aswad terpotong tangannya. Tentunya dia marah. Tentunya dia ingin membunuh orang ini, apalagi kafir pada saat itu. Namun di saat setelah memotong tangannya dia lari berlindung ke pohon, maka dia berkata la ilaha illallah, dan dohirnya dalam keadaan tidak mampu berbuat apa-apa lagi. Dan Al-Miqdad dohirnya menang dalam posisi siap membunuh. Maka akhirnya ditinggalkan oleh Al-Miqdad, dan Al-Miqdad Ibnul Aswad meminta fatwa kepada Nabi. Afa aqtuluhu ya Rasulullah? Afa aqtuluhu ya Rasulullah? Ba'da an qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam la taqtulhu. Maka dia masih mengadu. Innahu qad qata'a yadayya. Summa qala dzalika ba'da an qata'aha. Maka dia telah mematahkan atau memutus tanganku.
Dan kemudian setelah memutus tanganku takut, maka dia mengatakan la ilaha illallah. Diulangi lagi, afa aqtulhu, setelah menyebutkan sebab, maka Nabi tetap mengatakan la taqtulhu. Maka la di sini dohirnya apa i'rabnya? La taqtulhu, la nahiyah, bimakna larangan. Di ilmu usul la nahiyah memberikan makna tahrim. Mana dalil la nahiyah? Taqtul fi'lun mudhari' yang majzum. Maka i'rabnya taqtul fi'lun mudhari' majzum dengan la nahiyah. Wa alamatu jazmihinya mana? Sukun, taqtulhu. Maka jangan engkau membunuh dia, larangan. Jika tetap dibunuh, dosa besar bagi sahabat ini. Fa in qataltahu fa innahu bimanzilatika qabla an taqtulahu. Fa innahu bimanzilatika, maka jangan membunuhnya karena dia sepadan denganmu sebagai seorang muslim. Adapun kedudukan dia sebelum mengucapkan la ilaha illallah, maka dalam keadaan kafir boleh dibunuh. Maka ini hadis yang kita baca sekarang dari jalan yang pertama. Kita masuk kepada jalan yang kedua. Haddatsana Ishaq bin Ibrahim wa Abd ibn Humaid qala akhbarana Abdur Razzaq qala akhbarana Ma'mar. Wa haddatsana Ishaq bin Musa al-Ansari haddatsana Al-Walid ibn Muslim anil Auza'i wa haddatsana Muhammad bin Rafi' haddatsana Abdur Razzaq akhbarana Ibnu Jurayj jami'an. Maka di sini madarul hadis kepada siapa? Ani Zuhri bihadal isnad. Maka semuanya kembali kepada Imam Az-Zuhri. Maka di sini dari muridnya Az-Zuhri siapa? Ma'mar Al-Auza'i. Di dalam hadis ini juga Ibnu Jurayj. Maka 3 rawi yang meriwayatkan kepada Zuhri. Di sanad yang pertama ingat siapa? Laits ibnu Sa'ad. Maka semuanya di sini 4, Laits ibnu Sa'ad, Ma'mar ibnu Rashid Al-Azdi, Al-Auza'i dan Ibnu Jurayj 4. Semuanya meriwayatkan dari Imam Az-Zuhri. Berarti madarul sanad siapa? Setelah Az-Zuhri dan berikutnya siapa? Madarul sanad Az-Zuhri an Atha ibni Yazid an Ubaidillah ibni Adi anil Miqdad ibnil Aswad. Ini madarul hadis dari sanad-sanad yang ada. Maka disebutkan jami'an ani Zuhri bihadal isnad. Maknanya dari Az-Zuhri, dari gurunya Atha ibni Yazid Al-Laitsi, dari Ubaidillah ibni Adi ibni Al-Khiyar, dari Al-Miqdad ibni Al-Aswad. Itu maknanya bihadal isnad. Amal Auza'i wa Ibnu Jurayj fa fi hadisihi maqala aslamtu lillah. Maka di sini lihat bagaimana detailnya Imam Muslim. Adapun dari riwayat Al-Auza'i dan Ibnu Jurayj ke siapa? Ke Imam Az-Zuhri. Dan terus kepada sanad, maka menyebutkan dengan lafaz aslamtu lillah. Dan kita kembali kepada sanad Laits ibnu Sa'ad. Apa di sini lafadznya? Faqala aslamtu lillah, sama. Kama qala Laits fi hadisihi, seperti riwayat Laits di hadisnya. Nah, di sini ingin membedakan. Wa amma Ma'mar meriwayatkan dari Az-Zuhri fi hadisihi dengan sanad yang sama. Disebutkan falamma ahwaitu la'aqtulahu qala la ilaha illallah. Maka di sini di riwayat Ma'mar ibnu Rashid Al-Azdi dari Az-Zuhri dibedakan. Bukan aslamtu lillah, tetapi mengucapkan qala la ilaha illallah, di mana dia menyebutkan dengan ucapan syahadah la ilaha illallah. Maka kita masuk kepada jalan yang ketiga. Wa haddatsani Harmalah ibnu Yahya
akhbarana Ibnu Wahbin qala akhbarani Yunus an Ibnu Syihab. Taib. Berarti di sini siapa rawi dari Ibnu Syihab yang kelima? Yunus Ibnu Yazid Al-Aili an Ibnu Syihab qala haddatsani Atha Ibnu Yazid Al-Laitsi thumma Al-Jundai anna Ubaidullah ibn Adi ibn al-Khiyar akhbarahu anna al-Miqdad ibn Amr ibn al-Aswad al-Kindi wa kana halifan libani Zahrah wa kana mimman syahida Badran ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di sini penjelasan sedikit tentang Al-Miqdad ibn al-Aswad. Siapa bapaknya Miqdad? Al-Miqdad ibnu Amr ibnu al-Aswad. Bahwa di sini dia termasuk dari sahabat yang perang Badr. Ini keutamaan yang besar. Sahabat yang mengikuti perang Badr, keutamaan yang besar. Anahu qala ya Rasulullah ara'aita in laqitu rajulan minal kuffar thumma dzakara bimithli hadis al-Laits. Yani ini lafaz di hadis yang diriwayatkan dari murid Az-Zuhri yang kelima. Maka dengan ini selesai hadis dari Al-Miqdad ibn al-Aswad. Kenapa? Karena kita akan masuk kepada hadis yang masyhur tentang ini. Hadis yang masyhur tentang ini bukan dari Al-Miqdad, dari siapa? Dari Usamah ibnu Zaid yang akan kita baca. Mau dibaca sekarang? Tidak. Sudah lapar. Dibaca besok insya Allah. Kisah yang masyhur adalah kisah Usamah ibnu Zaid, di mana besok kita akan melihat bagaimana bedanya dengan hadis Al-Miqdad. Maka di saat Usamah ibnu Zaid berperang, kemudian orang kafir ini masuk Islam, maka dibunuh oleh Usamah ibnu Zaid. Ini bedanya. Al-Miqdad ibn al-Aswad tidak membunuh, Usamah ibnu Zaid membunuh. Sudah berkata la ilaha illallah. Maka to be continued. Kita sambung kisahnya di pelajaran yang akan datang. Kalian gak mau sekarang, ya sudah. Al-Muhim, man yujib indaka ya Muhammad, udkur lana madarul hadis. Madarul hadis saja, mudah. عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن عبيد الله ابن عدي عن ابن الخيار. Maafi an ibnil khiyar. Hu ibnil khiyar. Ibn al-Khiyar an-Miqdad ibn Amr ibn al-Aswad. Indaki Abdurrahman. Udkur lana man ladhi yarwi an ibn Syihab kullu ruwah. Akhbarana Laits Bas. Muhammad ibn Rafi' wa Yunus. Muhammad ibn Rafi' man hada? Akhbarana Ibn Jurayj. Ma fi nakis. Wa Muhammad ibn Rafi' ma tadakhal hada anzal. akhbarana Ibn Jurayj. Al-ankam tulab Zuhri hakada bas. Wahid Al-Auza'i Thani wa Ibn Jurayj. Thalith Yunus. Rabi' Laits. Khamis Baki Ma'mar. Fahim? Idan Laits, Ma'mar, Al-Auza'i, Yunus.